dicho Berta Xóchitl Gálvez que aquellos adultos mayores que no tienen una vivienda a los 60 años es porque son muy güeyes. Hay que decirle a Xóchitl Gálvez desde acá, en este país, el PRI y el PAN, los partidos que encabezan esta candidatura de la muy ignorante Xóchitl Gálvez, dejaron a este país con 8 millones de viviendas rezagadas, 34 millones de viviendas necesarias nuevas. Es culpa de ellos, de ustedes, que las mujeres mayores de 60 años no puedan tener en propiedad una vivienda.